Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lahorijan Borlengri lapen Chotolengri malom four lane atovar kaselam bom along longle kepekdun derek ajok revenue asai kam lapen police atum chelangsi hem rit kepridam abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Four lane atovar kaselam bom along longle kepekdun derek lake rat atum pen kaningje pon ateng ke non puan ta land compensation atangka longlelang. Laso ajoksi longle pekpedet pusi ningje rinti. Lasonsi Lahorijan Borlengri lapen Chotolengri malom non anta land compensation atangka longdun vangvelang pusi sorkar aphan akoi pipon. আমি যি হ'লেও অলপ চলপ টকা আমি মাটিৰ কম্পেনচেশ্যন পাব লাগিব। এই আমাৰ অনুৰোধ বিনতি, আমাৰ আছাম চৰকাৰ বা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ আপোনালোকে কিমান পাইছে এতিয়ালৈকে পইচা? আছে। কি ক'লে ছাৰ? পইচা পাইছে নাই? হা? পইচা কিমান পাইছে? মই ইয়াৰ, এই গছৰ তলত মোৰ এটা দোকান আছিল, পাকা লগা দোকান। এই পাকা লগা দোকানৰ মোক কাউন্সিলে 10 লাখ, 10 লাখ টকা মোক দিলে। দিছে। মাটি পট্টা আছে নাই? মাটি পট্টা আছে নাই? 10 লাখ টকা দোকানৰ টকা দিছে। কিন্তু মাটিৰ কম্পেনচেশ্যন বুলি আমি তাত চাইন কৰা নাই। অনলি দোকান চব কম্পেনচেশ্যন বুলি আমি চাইন কৰা আছে। আমাৰ ইয়াতে মাইকেল টিমুং ছাৰ, ৰাজু ছাৰ আহি কিনে এই গছৰ তলত বহি মোক চাইন কৰা আছে। 10,01,114 ৰুপিজ মোৰ একাউণ্টত সিহঁতে দিছে। কিন্তু মাটিৰ কম্পেনচেশ্যন দিয়া নহয়। কেনেকৈ গভৰ্ণমেণ্ট হ'ব ছাৰ? এইটো পট্টাটো কি কাম আছে? এইটো ফৰেষ্টৰ মাটি নহয়তো। কেনেকা মাটি? 1942ত এষ্টাব্লিছ কৰা নাহৰজান এইটো কি এৰিয়া হয়। গভৰ্ণমেণ্ট পট্টা কেলে বনাইছে? লিখা আছে, 1922ত এষ্টাব্লিছ কৰিছে, 1958ত ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰা আছে নাহৰজান ধনসিং এৰিয়া। তো এই ভিতৰত গভৰ্ণমেণ্ট লেণ্ড কেনেকা হ'ব? এইটো ফৰেষ্ট লেণ্ডটো নহয় যে। ফৰেষ্ট লেণ্ড হ'লে এইফালে আপুনি চাওক, এইফালে আছে forest land. Forest লেণ্ডত যদি মই মাটি অকুপাই কৰি ঘৰ বনাই বোৱা হ'লেহেঁতেন, চৰকাৰে ক'ব পাৰে যে কি এইটো ফৰেষ্ট লেণ্ড হয়, গভৰ্ণমেণ্ট লেণ্ড হয়, আপুনি মাটিটো এৰিব লাগিব। কিন্তু এইটোতো 1922 পৰা এষ্টাব্লিছ কৰা এইটো গাঁও হয়, তো ইয়াত মাজত কেনেকৈ গভৰ্ণমেণ্ট আহিলে? আৰু গভৰ্ণমেণ্ট যদি লেণ্ড আহে, তেনেহ'লে মনমায়া থামি নামত 52 পট্টা নম্বৰ, দাগ নম্বৰ 17তে এই নাম কাগজ দি, পিৰিয়ডিক পট্টা দি, বছৰে বছৰে এই চব পেমেণ্ট কিয় ল'লে? মাটিৰ খাজানা কিয় ল'লে? খাজানা নল'ব লাগিছিলে। যদি গভৰ্ণমেণ্ট লেণ্ড হয়, তেতিয়াহ'লে খাজানা নল'ব লাগিছিলে। একচনীয়া মাটি এইটো। একচনীয়া মাটি হওক, তো হ'লেওতো মোৰ নামটো আছেতো। যি হ'লে আপুনি এটা গাড়ী কিনিছে বা চাইকেল এটা কিনিছে, তাত আপোনাৰ নাম হ'লে কি এইটো বস্তু আপোনাৰ নহ'ব? আপুনি ভাৱনা কৰি চাওক। নহ'লে এই পেজটো নীল হ'ব লাগিব, তেনেহ'লে এইটো কাৰো নহয়, কোম্পানীৰ হ'ব। Sitame lapu revenue asai kam atum pen kaningje pon ke labangso alongle ke sorkar alongle pusi Karbi Anglong Autonomous Council along asaiphu Michael Timung pen pachini ponthu. কাউন্সিলৰ নে কোৰ্টৰ হ'ব? সেইটো as per Honourable High Court order দি আছে ইয়াতে যে এই যিসকলে বাধা কৰিছে, যিসকলে মানে ইয়াতে ডিছৰাপ্ট কৰিছে construction of four lane highway, যে সেইটো কৈছে যিসকলে এই কম্পেনচেশ্যন পাব লাগে, যে মোক ডাইৰেকশ্যন দিছে এই কম্পেনচেশ্যনটো দিব লাগে। সেইমতে মই কম্পেনচেশ্যনটো অলৰেডি দিয়া হ'ল এবছৰ আগত। কিন্তু তেওঁসকলে গৈ পেলাই অনাৰেবল হাইকোৰ্টত আপিল কৰিলে। আপিল কৰাৰ কাৰণে অনাৰেবল হাইকোৰ্টে ডাইৰেকশ্যন এটা দিছে যে সেইটো nobody should disrupt from construction of national project. The case may go on to Honourable High Court. সেইটো ডাইৰেকশ্যন দি আছে। সেইমতে মই এই আজি সেই এক্সাৰচাইজটো through the Deputy Commissioner office আমি এইটো এক্সাৰচাইজ কৰিছোঁ। তেওঁলোকে আৰু এটা অভিযোগ তুলিছে যে মানে যি ছিগনেচাৰ কৰা হৈছিলে, ছিগনেচাৰটো তেওঁলোকে গম নাপায় কিহৰ বাবে ছিগনেচাৰ কৰিছে, সেইকাৰণে কম্পেনচেশ্যনটো ভালকে পোৱা নাই। এই কোনটো ছিগনেচাৰ? তেওঁলোকে অলপ দিন আগতে এটা ছিগনেচাৰ কৰিছে বুলি কৈছে কিবা এটা কাগজত, কিন্তু তেওঁলোকে গম নাপায় বুলি কৈছে। সেই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে কি ক'ব? ছিগনেচাৰ মই গম পোৱা নাই, মই পোৱা নাই সেইটো। I am not aware what signature. আজি কেইটা ঘৰ এভিকশ্যন কৰা হ'ল? আজি জাষ্ট এতিয়া এই দুটা ঘৰটো ইভিকশ্যন কৰিলোঁ, তাত এই থেকং বে আৰু কি আছিলে, এই ইংলেং, খয়া ইংলেং, থেকং বে আৰু খয়া ইংলেং, এইটো দুটাটো এই ইভিকশ্যন কৰিলোঁ। সেইটো অলৰেডি কম্পেনচেশ্যন দিয়া হৈ গ'ল 2 বছৰ আগত। কিন্তু তেওঁসকলে যাতে এই তাৰ পৰা মানে উঠিব বিচৰা নাই। এতিয়া যদি উঠিব নিবিচাৰে, আপোনালোকে কি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছে তেনেহ'লে? চাওক দেই, মাটি মালিকে কাক দিছে, কাক বহাব দিছে আমি নাজানো, কিন্তু আমি as per record মাটি মালিকক মাতিলোঁ, মাটি মালিকক আমি কম্পেনচেশ্যন দিয়া হ'ল। এতিয়া তেওঁ যদি এই কাৰোবাক টকা দিয়ে না, সেইটোতো আমাৰ লুক আউট নাই, কাৰণ আমিতো as per record, ৰেকৰ্ডে জানো, ৰেকৰ্ড কি কয় সেইমতে আমি এই কাম কৰি আছোঁ। As per record Khoyeng Engleng আৰু Thekong Bey। আৰু থেকং বে আৰু খয়েং ইংলেং মই মাতিলোঁ অফিচত, তাৰপিছত কম্পেনচেশ্যনো দেখুৱালোঁ, কম্পেনচেশ্যন দিয়া হ'ল, তেওঁলোকে আণ্ডাৰটেকিঙো ল'লে, সেইমতে ৰিলিজ হ'ল টকা। West Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo Patikin Dok Senar arong along 2017 aningkan pen kekim kerang PMAY ahemso pini arni anta kapetangtedet abirta Chinthong ahavar pen inut cherok tok abangphu Joyram Teron pen birta nangpale. Chinthong constituency kaparlo Patikin Dok Senar arong along kedamtang 2017 aningkan pen contractor Ramsing Teron pen kekim kerang PMAY ahemso pini arni anta kapetangtedet aputhak hemso kelongdunvek abangphu pen pachini. Ahokpet pen kekim kerang kapetangvek nangji aningkan lake kedamtang aningkan henlo pusi hemso kelongdunvek abangphu pen than pachini ponthu. Nelimen Darsing Hanse. Darsing Hanse. Labangso ahemso kelong kopi aningkan pen lo ne? Ningkan 2017. 17. 17. An labangso ahemso a contract komat lo ne? A contract ke sing lo ya Ramsing Teron. Ramsing Teron. Si nangli ahin pen ethe thinivet seta ne putha. Mane nangli nangpatangpipedet alamthe ahormu kave ma, mate ahormu alangli nangthonthe ma? Ahormu nangthonthe ya je pen ma patangpedet lo alangli. Non puan ta? Non puan ta. Kini keklem atum abang ke ahormu avedet ma klem thekthedet lo. Klem thekthedet lo kedi. Thonthedet amatsi. Mistri atum abang ke. National Blind Control pen kedengpon amek kave atum aphan se kelangpon along Karbi Anglong Autonomous Council okpran kelang asaikam EM Khonsing Rongpi pen amek kave atum aphan amethang akhei adat pen se langpon. Howraghat constituency pen bang 25 atum aphan EM Rongpi asangho amethang salajong akhei adat pensi amek kave sarpi sarpo atum aphan Jorhat along paponsi se palangponlo pusi EM Rongpi asangho pen than pachini. Pini nelitum hala Howraghat constituency pen bang 25 aphan amek operation aphan hu, patumi diksi Jorhat ketoi. Si alanglitum non kadokave ta operation et ajat etlo. Si non abang ke alang hem kechevanglo. Si dak ne ta ne homosti amonit aphan dak railway station along nangkachingthum. Pen ke aphrang ta nelitum lason batch hini toilo. Tang ke operation kekuri tang bang 35 lo. Pini ako bang 25. Non lason asai dengpon ako next ta dolang ma sir? Dolang, dolang. Ne homosti pen ta dolang. Lapen ke National Blind Control ahin pen, mane homosti tin pen ta non, mane health check up camp abang nelitum ne schedule kuri pon-etlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, lapen ke MP Horen Sing Bey, kadokave atum chingvai chingsaisi je monit atum aphan ajat le pithekthe sitame amek abang kesung along ma rapdun nangji pu mathasi National Blind Control ahin so arpu abang dengsi akam klepon. Tangte non labangso asai kedengpon non la nangtum ahomosti pen tong kechengsi lo ma mate? Oh, dak neli Howraghat homosti pensi kechengsi lo. Lapen ke non ladak medical, itum medical college along tame IOP abang ke dolo tema. IOP sitame asap to tangte chela. Si dak le tanglo pulo tangte dak masi mane operation IOP abang ke semarpo, mane dak masi operation abang ta klemponpo. Mane abang akaprek kaprek operation abang ke medical college along abang doponbomlo he. Kadokave rat ta chini tonglo. Office tame, la IOP abang ke asap to tangte chela. Lapen ke nanglitum aphan, nanglitum amaidhom mane aphan pachini pu. Je corona keso avur ingprim kechipipe pu aphai ke-ong abang non kompon chenlo. Inglong atok anu an sitame monit atum bujiponbomlo. Lapen ke non abang ingprim abang chipiponbomlo. Lasi kechipipe aphai abang ke komponbomlo. Lapen ke isi good news abang lapulo je ilitum Karbi Anglong along CT scan machine abang avelang. Si laso CT scan machine sitame medical college along non tang kaikailo. halabangso CT scan ahubidha sitame itum Karbi Anglong arat tame longdaplang. একো ভয় নাই। মোক ইচ্ছা কৰিছে যে যিটো আছে, এইটো আকৌ কৰি দিম নেকি? এনেকুৱা লাগিছে। খুব কষ্ট কৰিছে সকলোৱে না। এতিয়াতো আপুনি মুখখনো দেখি আছে, আগত দেখা নাই। ভাল লাগিছে। এতিয়াতো ভাল লাগিছে ন? গাড়ীৰ লগত ডিফুত পৌঁছালে, ডিফুৰ পৰা যোৰহাটলৈ পঠালে, তাত খোৱা বোৱা চব দিলে। চকুৰ কাৰণে আমাক মানে যিখিনি অসুবিধা আছিলে, বহুত ভালকৈ আমি তাত থাকিলোঁ, খালোঁ, বলোঁ। এতিয়া ডিফুলে তাত ডক্টৰে চবক চেক আপ কৰি চকুখিনি চবে দেখা পাইছে বুলি কৈ আছে। এতিয়া আমি তাৰ পৰা আহিলোঁ, ৰাইজে চবে ভাল পাইছে। ৰাইজৰ লগত লগত ময়ো ডিফুলৈ আহিছোঁ। আহি পেলাই এতিয়া ইয়াতে ছাৰে চাহ পানী খুৱাব, তাৰপিছত গাড়ীত উঠিম, তেতিয়া যাম আমি। EM sir Khonsing ৰংপিৰ নেতৃত্বত ছাৰে মোক দায়িত্ব দিছিলে। 28 জনৰ ভিতৰত আমি 24 জনক চেক আপ কৰাই পিনে, অপাৰেশ্যন কৰাই পিনে আজি সুস্থ অৱস্থাত চবক লৈ আনিলোঁ। আৰু মই মোৰ ফালৰ পৰা বা ৰাইজৰ ফালৰ দেখা পাইছোঁ যে ৰাইজে বহুত মানে সুখী হৈছে আপোনাৰ ছাৰে এই দায়িত্ব লোৱাত, কামত লোৱাত। ইয়াৰ কাৰণে ময়ো সুখী হৈছোঁ। আৰু ভৱিষ্যতত এনেকুৱাই মানে সুখী কামবিলাক কৰি যাব বুলি ছাৰক মানে মোৰ ফালৰ পৰা বহুত বহুত ধন্যবাদ। আৰু গোটেই সমূহ এই যে আপোনাৰ চকু অপাৰেশ্যন লৈ যোৱাৰ ফালৰ পৰাও মোক ছাৰক, মানে ছাৰক ধন্যবাদ মই জনাইছোঁ। Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Optical, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Lumbajong Youth Team atum pen kechengsi angdeng Inter Lumbajong Village Level Football Tournament kapadoji adim Disama number 2 Hidim Timung pathu aklam along kahumri kapadodam abirta KAT News asahem along birta nangpale. Kechengsi angdeng Inter Lumbajong Village Level Football Tournament kapadoji adim Disama number 2 Hidim Timung pathu aklam along kelangdam ahut Lumbajong Youth Team ameiphu Elvin Timung pen kejapon lin along ari sangho atum ta chetodun. Non akeleji Matijong niphai isi arni pen kechengsi angdeng Inter Lumbajong Village Level Football Tournament Diphu Lumding Road Theso Ajur pathu aklam along padoponpo. Sonsi Langkaijan pathu aklam lapen Nihang Rongkethe kilometer 5 pathu aklam along kapadopon aphi angdung kiti tame final kapathuponji adim Disama number 2 Hidim Timung pathu aklam alongsi kapadoponji alam alanglitum pen pachini. Pini dak Hidim Timung pathu along aklam along, lasi Lumbajong Youth Committee atum non dak humri dak field along, lasi non khela hoi ta non 10 tarik pen pangchengponpo pulo, lasi non song abang aphrang non field abang ram si field abang pangkhai aphan non 3 tarik pensi pangcheng pon pupu lasi non la non CEM Tuliram Ronghang sita non rat pen itum kachiningri mate kachoro pilo lasi non nangkerap thekji aphansi la CEM Tuliram Ronghang ta nangrap pusi ning the. Ilitum ladak Disama Nongtu, Disama Nongtu ladak Hidim Timung arong along a-field along nangkahumri abang alanglitum aphan chorolo. Lapen ladak arat atum setame lason keklemji aphan setame aning hang setame un-edet. Jo lapuson lasi la Sir Tuliram Ronghang aphansi choningrilo, lasi non kevangji aphan ta alangliphan choningrilo, mane nangrappo pusi nelitum dak rat atum dak Hidim Timung ma dak Disama area atum an setame chonghong pronglo, mane tovar cholang pronglo. Lapusonsi nelitum ladak arat atum ke nangrappo pusi ning aklong pen choningrilo ma akhalo. Kapathu aklam along non kevangji Matijong achiklo niphai kethom phli pen lote Hidim Timung pathu aklam along kapangthir asai sitame klemponpo. Anparta Disama ahavar pen laso kapathu along kachepatedunji arong atum Lumbajong Youth Team amepu aphan kapachiniji aphan than pachiniponthu. Ti pini nelitum dak Lumbajong Youth Team ahin pen labangso Disama ahavar nangkehumri nangkokpo aputhak abangke lapu helo. Nelitum la Lumbajong Youth Team pen Lumbajong angkang la rong arlo kedo-an isi football tournament kebi do, village inter Lumbajong village level football tournament kebi do. Halaso kebipon along nelitum kechengsi non December 1 arni pen abangke Thesojur 5 kilo alongsi pathuponpo. Lapen te 5 kilo a-field pathuponji, Nihang Rongkethe a-field pathuponji, Disama a-field pathuponji la along. Homang dong pen, nelitum dak Disama number 2 tunu ladaksi pathupon. Lasi la Disama number 2 ahavar along kepathupon along abangke, la Disama ahavar rong ko-an kedo abangke daksi pathupon. Lapen te laso angdung kiti all Lumbajong laso football kepathu labangso angdung kiti abangke ladaksi pathuponpo, dak Disama number 2 along abangsi Hidim Timung labangso playground alongsi pathuponpo. Halabangso kepathupon nelitum aluhi sarpo kachophapon do. Halaso aluhi sarpo abangke itum Karbi Anglong kachinghonnei itum a-CEM Sir Tuliram Ronghang aphansi dak aluhi sarpo kephapon doji. Lasi labangso non nelitum pini labangso media pen kepachetakpon kokpo abangke lapulo Disama ahavar kedo-an mate la kedo-an sitame non kechengsi abangke ladaksi pathupondet pen. Anke second round pen abangke lake a-field kaprek abangsi nelitum mo aphisi pachiniponthupo. Lasi halabangso ahut final match abang laso dak kebi ahut dak Disama ahavar kedo-an arat atum pusitame nangcherap nangchetongdun pen alir acham kepipon pen labangso ahut mei ardi kepachunji aphansi kadokave anat chiningripon. A-field abangsi non pathu kepangthaji aphan abangke itum chengponpo la tarik 3 pen dak chengponpo. Hapu pathuponbompo, lapen lapu ta sitame pangthaiponbompo. Lasi ning hanghang a-team atum jongsi do pulote neli number hadak net along ta pilo, lapen te hala banner snar along pilo, dak neli number dolo. Balipathar pathu aklam along Karlitang Panchan Timung pen Karlitang Sing Rongpi chikimo amen pen One Day Women Football Championship kapathupon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Bangso kapathu along Diphu Municipal Board along Ward Commissioner Sadhana Rongpipi pensi dihen rapdunlo. Nerlo sini pathu pen angdung kiti kapathu along Balipathar SA lapen Neparpiti SA angbongsi pathuponlo. Pathubom pen puputa kethek chedai koi ajok goal hini hini chipisi draw detlo. Laso aphi penalty pachitur thusi Nepalpiti SA atum Balipathar SA aphan 3-2 pen parempondetlo. Bangso kapathu along Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti, Robi Rongpi, Lokhiram Rongpi, Diphu Municipal Board along Ward Commissioner Sadhana Rongpipi, BDC Chairman Riso Singnar, Binod Tokbi, SGB Langtuk Teron atum chetongdun rinti. Pini adap abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.